Iako anga olakkie kataha. Ini damde 350. Hello, ripengrang, angni gitalgipa video-ona na·songko rimchaksoa. Anga da·alde vlog video-ba ong·ja, mamungba ong·ja. Angni online bostu sokbagipako na·songna dikdiksa mesokna am·enga, namoba namjaba, damni ong·jaba mo. Na·song video-ko namniakonde chakchikgija niangpaode na·songko kusi ong·e bite bigenchim, an·ching da·o bostuko niana, maidakgipa bostu ong·gen mo. Ade bostukode kulie man·jok, indakba na·songna mesokna am·enga mo. Maidakgipa bostu, maidakgipa na·song niamaibo video-ko, an·ching video-ko skip ka·gija joljol niana. Ian da·alni bostu, anga na·songna iako da·al mesokna am·enga, unboxing ka·na am·enga, na·song video-ko namniakonde joljol niamaibo, an·ching video-ko niangna. Maidakgipa bostu, anga na·songna kulie mesokataha ikode, kulie ham, kulie man·aha mo. Ia, maidakgipa bostu ong·gen na·song niamaibo, bostude namade namjane. Namade namjama na·songba niangmaibo mo. Ia, iako anga olakkie kataha. Ini damde 350 mo. Unigimin iko nangani gimin anga ikode order ka·jok. Da·o vlog video ka·na ku·rang name knajani gimin. Iko kulie, iko anga order ka·aha. An·ching da·o nianggen mo. Ia. Ia. Ian phone-o tekapgen mo. Phone-o tekapemina, Bluetooth-an ka·gen. Aro ia mingsa donga. Ian ong·jok microphone mo. An·chingni microphone agangipa, ku·rang knatgipa, andako skeming ku·rang knatgipa, iako an·ching ikode nanga mo. Iko nangtela angnade, unigimin charging, charge ka·naba ia sing donga, ia ge·sa cable donga mo. Eba charge ka·na. Aro cable ge·sa dongakon. Cable, maidakgipa cable ong·aisai mo. O, ia cable donga mo. Charge ka·ani cable. Ia cable donga. An·ching cable-ko nigen. Cable-o mai dakna donga. Ia mo. Ia nike, ia uiba Type-C-sa mo. Nike. Ia, changke donga. Nikesa mo, nikesa charge ka·na nanggen ikode mo. Na·songba ra·na sikode order ka·rabo, Flipkart-o man·a, namen dam komia mo. Ikode nangchongmota an·chingde. Ia ikode. Da·ode angade nangjajok ia donga, aro da·o ge·sa nangenga, angni order ka·na nangbade. An·chingna Bluetooth-an ka·e phone gnang. O, indike teng·a mo. Indike light teng·a. Demna ia on ka·gipa. Ia on ka·gipa. Na·song iara madakna nangmang. Ede dongjakode mo. Iakode nakaren phone sikari dongna nanggen kode. Phone chikpokariha. Kisango chikpokari mo. Kisango chikpokari kode agana nanggen kon mo. Iano aro mai dongkenga mo, rika tika dongako. Demna rika tikarangode maiko na·songna mesokatenga mo. Na·song video-ko, rika tikade indike ka·anin mainin niamde mo. Dike kane ka·na nanga, mai nanga ikon mesokbaide. Mitela, ka·sara ripengrang, angni video-ko bon·e nianina na·songko mitelbea. Demna da·alni video-de iano bon·aha. Bye bye. Mwah.